Yang Encang tadi cerita, nih Entong. Rijal. Ngomong-ngomong, dari mana, Tong? Habis dari lapangan, habis ngeliatin orang lagi main layangan. Kebetulan nih, gua ketemu lu di sini. Ini Rijal, ponakan gue. Dia tinggal babenya keluar kota. Lu mau dong ya, nemenin dia main, ya? Oh, kebetulan tuh Pak Sabar. Entong lagi kagak temen. Jadi boleh deh Entong temenin si Rijal. Udah datang ya, titip ya. Kayak emangnya lagi musim layangan ya? Banyak layangan tuh. Iya, Tong, lagi musim layang-layang. Oh. Nah, itu Bang Salim sama Bang Samin lagi asik main layang-layang. Iya. Pepe, bentar dulu. Kita liatin dulu aja ya. Ya udah deh. Itu terbalik. Apanya kebalik? Otak lo yang terbalik, layangannya. Bilang dong, mata lu terbalik. Nah, tekuk dulu. Apanya ditekuk? Nah, ilah. Gua kata layangannya, bukan muka lo yang ditekuk. Ngomong dong, ngomong. Sungguh selalu. Petan. 1, 2, 3. Iya. Nah. Waduh, waduh. Anginnya kagak keluar nih. Kudu dipanggil. Nggak saudaraan nih, nggak saudaraan. Ya ilah muka gua. Lu jangan di situ. Dari mana gua di laut? Angin keluar. Buset. Apa? Lu ngapain? Ngeluarin angin. Buset. Yang gua bilang angin yang di sini, bukan Ini angin lu. juga angin, bego. Ah, ilah. Waduh. Waduh. Ambil kemari, Rip. Ambil kiri, Rip. Ambil terus, terus, terus. Ya, ya. Terus ambil. Lu mau jadi bego mas terus. Waduh. Nih angin kemana sih dari tadi? Cepetan, ya, terus. Bang Salim, Bang Salim, Bang Salim. Ya terasa lu. Lu main terus aja lu. Kagak tahu nih gua ambil nyungkus aja. Kata juga apa? Terus, terus, terus. Tarik benangnya, bukan terus nyebur. Kasihan lu. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan apa-apa yang ada di dunia ini dengan tidak sia-sia. Robana ma khalaqta haza batilla. Nah, apa-apa yang ada di dunia ini yang diciptakan oleh Allah semua itu ada manfaatnya. Tapi contohnya apa, Pak Ustadz? Nah, baik Siti, Pak Ustadz kasih contoh yang paling gampang nih. Allah menciptakan angin. Angin kemudian mendorong yang namanya awan. Nah, dari lautan awan ini bergerak ke daratan. Ah, terus dia ngumpul, kucuk, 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 piur. Jadinya hujan. Ada kilat segala macam. Nah, itu dia. Pak Ustadz, tadi waktu Entong sama Ipe lagi jalan ke sini, Bang Salim kan lagi main layangan, hampir bersiul. Terus dia manggil-manggil katanya gini, ayo terus angin, angin, katanya kayak begitu Pak Ustadz. Oh, Tong, bagaimana sih lo? Namanya nerbangin layangan ya mesti pakai angin dong. Ya betul itu Tong, yang namanya layangan, pesawat terbang, burung, itu semua membutuhkan angin supaya dia bisa pada terbang. Paham? Paham. Tapi kok Pak Ustadz, si Memet malahan sering masuk angin. Ya, kan si Memet badannya kayak balon. Ya balon itu cocoknya diisinya sama angin, bukan sama air. Ya, Pak Ustadz, begituan doang dipanjangin. Yaudah ya, kita udahan pengajian hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di warung sepi banget sih hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang haji, Tong? Iya, Mak. Mak, ngomong-ngomong, Emak lagi ada duit apa kagak? Entong kepengen beli layangan nih. Emangnya sekarang udah musim layangan, Tong? Gini, Mak, bentar lagi kan musim hujan udah mau habis. Jadi banyak angin. Katanya Pak Ustadz, layangan itu kalau mau naik harus ada angin. Tahu-tahuan aja tuh Pak Ustadz. Angin lah dipakai tahu. Emang Pak Ustadz pinter ya. Bang Entong emang bisa naikin layangan? Bisa dong, Pan. Nih, 1000 aja ya. Jangan jajan yang aneh-aneh loh, layangan paling gopek. Iya, Mak. Hati-hati, mainnya jangan ke pinggir-pinggir laut. Terbawa ombak lagi. Bang, beli layangan, Bang. Mau main layangan juga? Bang. Ini tong ya, layangannya ya. Kok, Bang, yang kecil? Saya mau yang gede tuh, Bang. Kalau yang gede itu tambah 2.000 lagi, Tong. Yaudah deh, menangnya mana? Benang tambah 1.000 lagi, jadi 2.000, Tong. Tambah 1.000 lagi? 2.000, Tong. Tong, lu mau main layangan lagi? Ya. Tapi gue lihat layangan lu kecil banget, Tong. Mana bisa terbang? Udah gitu, kagak ada benangnya lagi. Ya kan, Met, entah kagak punya duit. Oh, nggak punya duit. Iya, Met, biar kecil tetap layangan juga. Apa sih nih? Emak udah selalu tahu. Tong, mendingan sekarang lu pulang aja deh. Lu tuh malu-maluin doang di sini. Emang. Lihatin nih layangan kita. Keren-keren, gede-gede, benangnya keren. Oh, iya. Salam. Miskin, miskin lo. Tahu. Nah, ini lanjutin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jal, ini kenalin. Yang Encang tadi cerita, ini Entong. Jal. Ngomong-ngomong, dari mana, Tong? Habis dari lapangan, habis ngeliatin orang lagi main layangan. Kebetulan nih, gua ketemu lu di sini. Ini Rijal, ponakan gue. Dia tinggal babenya keluar kota. Lu mau dong ya, nemenin dia main, ya? Oh, kebetulan tuh Pak Sabar. Entong lagi kagak temen. Jadi boleh deh Entong temenin si Rijal. Udah datang ya, titip ya. Jal, lu main dulu sama Entong ya. Ya udah, hati-hati ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang? Lu kagak jadi main layangan? Kagak, Mak. Layangan Entong kan kecil, Mak. Kalau Entong naikin, kagak ada benangnya. Ini siapa nih, Tong? Oh iya, ini namanya Rijal, keponakannya Pak Sabar. Tadi waktu di jalan Entong ketemu sama Pak Sabar. Pak Sabar nyuruh Entong nemenin si Rijal main. Oh iya, Rijal, kenalin, ini Mantong. Itu Topan, adiknya Entong. Jal, ngomong-ngomong, lu ponakannya Pak Sabar yang dari mana ya? Dari adiknya Encang Sabar, Po, yang paling bontot. Oh. Nah, Tong, lu kenapa kagak bikin aja layangan sendiri? Oh iya, aduh, kenapa nggak kepikir dari tadi ya Mantong ya? Iya, Rijal, lu mau kagak temenin Tong bikin layangan? Bisa, malah di kampung Rijal suka bikin layangan. Nah, tuh, klop kan? Udah sono, bikin sendiri, Gih. Kan di dalam juga banyak kertas, no, banyak bambu-bambu. Gih, sono. Yeah. Jangan berantakan ya, Tong. Udah siap belum, Mas? Ayo, lepasinin. 1, 2, 3. Dipanteng aja, dipanteng. Iya. Ah, udah diem lu, gue juga tahu. Dengar ya. Nih, layangan gue jagonya. Tarik, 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 Bos. Wah, wah, wah. Aduh. Kalau kita coba sekarang? Nanti dulu. Cuci tangan dulu, masih belepotan. Kan kita belum cuci tangan sama beres-beres ini.